Buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie mingh gaeqv diuh ndie. Naaiv ziex jangx duih liuz mbiungc. Mv diuh ndie naaiv zoux, yietc diuh ndie zorc baengc naaiv se hnangv. Yie oix gaeqv daaih dongh nzuonx mingh zoux ndie zoux nqaai daaih. Naaiv mbuo kaaix caux yie daaih oc. Nzimv nyau zuqc. Nyau zuqc yie. Diuh ndie se ninh se la'sic henv. Yie jangx zuqc yiem ndor maaic nyei. Taux naaiv naaiv yie aengx oix guai diqv dien daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz hiuv duqv. Mv diuh zungv ndie lorqc. Naaiv mbuo mangc naaiv diuh ndiangx naaiv. Yie oix gorngv, oix gaeqv dongh mv diuh ndie naaiv se ndau wuov mbuo mienh heuc zoux ndau wuov ndatc zih nor wuov. Dongh mv diuh ndie se ninh se zoux yietc diuh ndie la'sic henv. Yie maaih norm video yie zungv gorngv mi'aqv. Gorngv ih hnoi yie oix gaeqv, yie oix daaih gaeqv oc naaiv lorqc. Mbuo liemh nzoih mbuo, meih mbuo caux yie mangc orqc naaiv. Nor se yietc norm mbaengx. Naaiv mbuo mingh lamc se oix zuqc faix fim oc, oix zuqc nor dapc zengv hei tongv. Maiv dapc se aav dangh buangh zuqc gaeng nor haaix, gaeng ngaatc zaux nor haaix. Naaiv ih hnoi yie oix daaih gaeqv dongh mv diuh ndatc zih. Mbuo dapc hei tongv mbuo dorh zengv nzuqc limh. Naaiv maaih nor, maaih i norm sapv naaiv. Mv diuh lorqc. Diuh se ndau wuov ndatc zih lorqc. Naaiv ninh yiem zengv, ziangh zengv naaiv mbuo horc mangc maiv nangc zien naaiv oc, mbuo maiv zien maiv ziangx mangc nor se mbuo se horc mangc maiv buatc naaiv. Diuh lorqc. Diuh se ndatc zih dangh yie gaeqv, yie gaeqv daaih dorh nzuonx mingh zoux ndie dongh deix naaiv. Yie maaih yietc norm video yie ziux dongh mv diuh ndie gorngv ninh nyei, ninh zorc baengc nyei gauh wuov. Diuh se ndie, mv diuh se yietc diuh ndie la'sic henv daaih taux mbuo haaix dauh mienh muoz-doic, mbuo nyei, ninh mbiev mbuo nyei yauh zuqv. Naaiv dongh mv diuh ndatc zih se ninh mbiev mbuo nyei yauh zuqv. Caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz ndor ga'sie yaangh wuov, ga'sie yaangh se mbuo se nongc mv diuh naaiv lorqc. Ninh caux zengv mbuo nyei yauh zuqv ninh maiv henv, ninh longc mun. Caux yietc buoqv se dongh mv diuh naaiv mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo nyei mbungv mun, buoz-zaux mbungv mun se mbuo se nongc mv diuh ndatc zih lorqc. Buoz-zaux mbungv mun mbuo nongc mv diuh ndatc zih. Aengx caux zengv yietc diuh ninh zoux ndie la'sic henv se ndor mbuo haaix dauh nyei ndor gaih mun. Haaix dauh nyei gaih mun, haaix dauh nyei gaih nyuiz haaix. Gaih mun gaih nyuiz mbuo zungv nongc mv diuh. Aengx caux zengv yietc buoqv se, yietc buoqv se ndor wuov mbuo mienh muoz haaix dauh nyei mienh gox mienh, mbuo gorngv ndor wuov maaih norm a'loc mbui, maaih norm a'loc nging. Nor wuov lorqc mbuo dorh mv diuh daaih ninh zungv zoux yietc diuh ndie la'sic henv. Mv gunv nor se yietc dauh nyei sin maaih yietc ca'lengc, maaih dauh hopv duqv nongx, maaih dauh hopv maiv nongx orqc. Nor yie zungv maiv gaamv gorngv se yietc kaaix zungv hopv duqv nongx, gunv se maaih camv mienh ganh se zeiz ganh zuqc 中医 nor mbuo nghiên cứu se dongh mv diuh naaiv ninh zoux ndie la'sic henv doix taux mbuo mienh muoz. Da'yietv se mbuo nyei yauh zuqv mun, yauh zuqv piex, yauh zuqv maiv henv. Da'nyeic se mbuo ndau wuov mbuo nyei mbungv, buoz-zaux mbungv mun. Da'faam se mbuo nyei ndau wuov maaih norm mbui, maaih norm nging. Se dorh mv diuh daaih mbuo zoux ndie, caux zengv haaix dauh nyei ndau wuov gaih mun nor haaix. Mv diuh naaiv ninh maaih la'sic camv, zoux duqv camv nyungc ndie nor. Yie maaih yietc norm video yie zungv gorngv mi'aqv, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo oix, mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo oix zuqc, mbuo oix hiuv duqv dongh mv diuh ndatc zih miev se ninh nongc zoux haaix nyungc nor, mbuo liemh nzaih mbuo dorh lorz yie wuov norm video daaih mangc oc. Naaiv ih hnoi yie mv maaih ziangh hoc, mv maaih ziangh hoc gorngv. Ninh sapv camv haic nyei. Mv diuh naaiv se mbuo nongc se mbuo dorh nzuonx mingh mbuo baaux wai ninh nyei, dongh deix bi naaiv. Nzaaux nzengc baaux wai ninh nyei bi, dorh daaih mbuo pai, pai daaih mbuo zoux nqaai daaih oc. Zoux nqaai daaih ninh zoux ndie la'sic henv naaiv. Naaiv maaih zieqv gaeqv, maaih zieqv ziux, ninh mv nangc kuh zoux. Wuov naaiv se sapv camv haic nyei oc. Zuqc mbiepv nziang deix. Mv diuh naaiv se ih zanc maiv buatc maaih loh. Dongh diuh miev naaiv maaih zoqc hnangv. Ninh zoux ndie henv daaih, maaih norm ziangh hoc se wuov ziex zong gorx gaanx dorh daaih, zong gorx gaanx daaih maaiz. Mbuo mienh, mbuo maaih deix mienh maiv hiuv duqv nongc, dongh lunx mv baan mbuo maiv hiuv duqv nongc daaih se yietc kaaix gaeqv dorh mingh, dorh caux nzengc zong gorx. Naaiv ih hnoi yie gaeqv daaih zoux daaih zuiz mingh bun mbuo mienh muoz-doic. Maaih deix ndau wuov mbungv mun, buoz-zaux mbungv mun, oix nongc deix ndie nor naaiv ih hnoi yie daaih gaeqv deix daaih dorh zengv nzuonx mingh zoux. Diuh se mbungv mun se henv haic. Mbungv mun maaih norm mbui, maaih norm nging caux zengv ndau wuov gorngv zunh. Naaiv mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc nongx oc, ninh mbuo zieqv nongx oc naaiv. Mbuo dorh nzuonx mingh se mbuo zoux baaux nzengc deix bi naaiv. Naaiv lorqc, mbuo mangc zien deix oc naaiv. Ziux zien deix bun mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix, mbuo zieqv nongx deix dongh mv diuh naaiv. Mbuo heuc zoux ndau wuov diuh ndatc zih, ninh louc zengv ndau la'bieiv-zorng, caux zengv louc zengv ndau wuov ndiangx naaiv, hnangv nor deix louc zengv naaiv oc. Naaiv lorqc, mbuo mangc zien deix. Naaiv oc. Daaih se dapv zengv ndau. Naaiv louc zengv hnangv ndau wuov naang nor oc. Mv ga'nziex mbuo naaiv gaeqv daaih mbuo gunv dorh nzuonx nzaaux nzengc, zoux nzengc ninh nyei ndapv. Naaiv yie buatc nor ndiangx-guaan maaih camv deix hnangv cuotv liuz, cuotv liuz nor maaih aqv. Diuh naaiv gorngv taux mbuo mienh muoz nyei deic-bung, mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo maaih nor mbuo ganh ganh gaeqv daaih zoux nzengc daaih mbuo zoux ndie oc, liouh zunv zoux ndie oc. Daaih taux mbuo mienh gox mienh nor mbuo nongc diuh naaiv, nongc diuh naaiv henv haic oc. Cingx yie gorngv wuov, ndau wuov haaix dauh mienh muoz, haaix dauh mienh muoz mbuo gaeqv mun nor haaix, nor se mbuo lorz mv diuh daaih. Caux zengv mbuo nyei mbungv mun nor haaix mbuo lorz mv diuh daaih ndau mbuo zoux ndie. Nor ga'ndiev guanh zungv maaih. Naaiv lorqc. Mbuo nyei dorngx, mbuo nyei deic-bung maaih nyei nor se mbuo ganh lorz daaih, ganh gaeqv daaih zoux ndie. Mv diuh naaiv yie maiv hiuv duqv mbuo huaav deic-bung dorngx funx deix nor heuc daaih yie lorz mv buatc naaic. An ninh nyei mbuox, an ninh nyei mbuox naaiv video. Daaih mbuo mienh muoz-doic beiv duqv se zieqv duqv mv duqv. Naaiv ninh louc zengv naaiv ni. Naaiv lorqc. Wuov mv zeiz yaac zuqc an zengv ndau wuov phone ndau. An zengv phone ndau duqv. Dorh zieqv, an zengv phone dorh zieqv ndau wuov gaeqv ndie, ga'nziex ndau ga'ndiev se hlang nyei. Mv zungh ndiangx-guaan yiem zuqc hlang mingh. Wuov gu'maeqc yiem ndau ga'ndiev wuov. Naaiv oc. Ga'ndiev camv nyei. Naaiv lorqc. Ziux zien daaih bun mbuo mienh muoz oc. Naaiv lorqc. Naaiv mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo ganh gaeqv deix zoux ndie oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv mangc norm video. Hitv naaiv yie gaeqv daaih, yie gaeqv daaih dorh nzuonx mingh zoux, dorh nzuonx mingh zoux nqaai daaih zuiz mingh huaav nyei guoqv bun mienh muoz-doic. Ninh mbuo maaih deix wuov gaeqv mun caux zengv mbungv mun daaih ninh mbuo oix nongc deix ndie nor yie lorz daaih. Deix ndie naaiv ih zanc yiem yie mbuo naaiv maiv nangc maaih aqv. Gorngv taux mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nor mbuo ganh ganh lorz daaih liouh zengv. Hoz daaih se fungc gorngv zungv mbuo zungv oix zuqc qiemx zuqc nongc. Naaiv, hitv naaiv ndau ga'ndiev zuiz nyei yie nanv zengv, nanv zengv naaiv phone ziux maiv duqv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Yie oix zuqc ndau maaih zieqv nanv zengv ndiangx maaih zieqv gaeqv nor se mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic zoux hnyouv ndaauv deix. Deix nzuonx mingh yie zoux dongh mv diuh ndie naaiv fungc deix nor zoux nor mbuo yie daaih ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv mbuo liemh nzoih, mbuo hiuv duqv zoux mbuo hiuv duqv mangc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv. Dauh mienh muoz-doic haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nyei nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz tengx yie like yietc norm daaih bun yie. Aengx caux zengv da'nyeic nyei oix meih mbuo share norm video daaih bun yietc kaaix camv mienh muoz deix hiuv duqv, hiuv duqv dongh mv diuh ndatc-zih miev naaiv, mv diuh ndatc-zih naaiv se ninh zoux duqv camv nyungc ndie, zoux duqv camv nyungc baengc oc. Aengx bun mbuo mienh muoz-doic share daaih bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz ninh mbuo aengx zieqv duqv dongh naaiv diuh ndie daaih. Gorngv taux ninh mbuo nyei deic-bung maaih nor ninh mbuo aengx lorz duqv daaih zoux duqv ndie henv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic.